Үнеэтэй айл үлдэхэгүй, булагтай газар гамтахагүй гэһэн үгын ёһоор гандашагүй абьяас болошоо харуулха гурбадахи урилдаан «Үхэр тала». Хүндэтэ нүхэд, урилдаанайнгаа эгээл һонирхолтой шатада хүрэжэ ерэбэбди. Ажабайдалдамнай алибаа бэрхэшээлнүүд бии гээшэ, тэдээнээ бодхоогоод, шиидхэбэри бэдэрхэ болоболто даа. Зэ, хүндэтэ нүхэд, мүнөө «Уладай сэсэндэ алдуу гэжэ үгы» гэһэн буряад үгэ бии. Тиигээд лэ мүнөө энэ нааданаа таанартайгаа наадахамнай, мүнөө сарюуда шатануудаа хэлэе даа. Урилдаанай эрилтээр бүлэг бүхэн асуудал табина, нүгөө бүлэгэйхидэй һанамжа шагнана, зүрилдэнэ, зүбшэнэ гээшэ. Тиигээд энэ ээлжээнэй ёһоор эгээл урид жээрэб татаа гээшэбди, хори буряадууд асуудал табина, Баргажанай буряадууд харюусана. Тиихэдэнь өөрынгөө харюу хэлэнэ хори буряадууд. Тиигээд бүри саашаа дамжаһаар, Баргажанай буряадууд асуудал табина хонгоодор буряадуудта, хонгоодор буряадууд харюусана. Тиихэдэнь өөрынгөө харюу Баргажан буряадууд хэлэнэ. Тиигээд хонгоодор буряадуудһаа Ононой хамнигадта, Ононой хамнигадһаа Эрхүү буряадуудта, Эрхүү буряадуудһаа Сэлэнгын буряадуудта, Сэлэнгын буряадуудһаа дахяад хори буряадуудта хүрэжэ ерэнэ гээшэ. Аха, зэ, тиигээд харюугаа абахадаа 2-3 минута соо бэлсээд лэ харюугаа абаха. Үгэһэнэй һүүлээр харюу табиһан хүн өөрынгөө харюу, асуудал табиһан хүн өөрынгөө харюу бэлсээд байха. За, эхилэе даа. Зай. Юумэн бүхэн ушартай, ушар бүхэн удхатай гэлсэдэг. Тиимэһээ үнэржэхэ арадай үгэ нэгэн, үдэхэ үхэрэй үнгэ нэгэн гэжэ манай буряад арадай сэсэн мэргэн үгэ байха. Би танда иимэ асуудал табинаб. Манай буряад арадта, манай буряад орон соо ургажа ябаа залуу улаан бургааһаднай дунда һургуулияа дүүргээд, гүрэнэйнгөө бүхы ехэ-ехэ хотонуудаар гү оюутан боложо һураад, тэндээ үлэдэг гү, али үгы һаа томо-томо хотонуудта хуу үлэжэ, ажалтай боложо, али үгышье һаа хари гүрэндэ ошожо, тэндэ айл бүлэ боложо түбхинөөд, һөөргөө нютагаа бусадаггүй. Тиимэһээ манай буряад орондо, аймагуудтамнай олон-олон нютагуудта ехэнхидээ бага тосхонуудта үбгэд хүгшэд өөһэдөө үлэнхэй. 20-ёод айлтай, 40-өөд айлтай нютагууд олошорно. Энэ залуушуулые һөөргэнь бусаахын түлөө нютагаа, тоонто нютагаа һэргээхэ, түрэл нютагаа бусахын түлөө ямар арга боломжонуудтай байхаар гээшэб гэжэ би танда асуудал табиналби даа. Харюугаа хэлыт даа. Хайшан гэжэ бусаахаар гээшэб? Энэтнай дэн тиимэ бэлэн асуудал бэшэ. Энэ иигэжэ гэнсэ иигээд энэ асуудалда харюу хэхэдэ бэлэн бэшэ. Энэмнай нэгэ талаан глобализаци гэжэ, ну, ехэ манда юумэ бии болоо юм. Ну, ородоор хэлэхэдэ глобализаци гэжэ манайтнай мүнөө сагта хүмнай юунтэй болоо юм, ну, аргатай болоо энэ тэндэ ябаха, энэ тэндэ һураха, энэ тэндэ ехэ юун, үндэр юун, үндэр һургуулида орохо, тиимэ юунтэй аргатай болоод, юундэ гээд түрүүн юу, бэедээ тэрээндэ асуудал, тэрээндэ харюу үгэхын түлөө һанаха, юундэ хүнүүднай тэндэнь, юундэнь гаража ябанаб гэжэ, юундэ үлэнэгүй гэжэ, юундэб гэхэдэ, тэндэмнай, юундэб хүмнай тэрьеэд ябанаб гэхэдэ, тэрэмнай, тэрээн соомнай асуудал, юун, тэрээн соомнай харюумнай тэндэ юм. Юундэб гэхэдэ, хүдэлмэри үгы юм. Хүдэлмэри үгы, хүдэлмэри үгы, что ажабайдалынь тиимэ маргааш болоо юм. Хайшан гээд болохоб гэхэдэ, ну, тиигээд, хайшан гээд болохоб гэхэдэ, тиигээд опять юун болохоб даа, хүдэлмэри бии болохо ёһотой, ажабайдал һайн болохо ёһотой, хуу тэрэ, ну, мүнөө нэгэ хэлэхэдэ, юугээр, мүнөө сагай зангаар хуу буряад орондоо тиимэ зангаар табяа хадаа, һайн юугээр, ну, ехэ юун, ехэ зүб зам, манай ноёдууд, ехэ ноёдууд, ехэ зүб һайн зам олоо хадаа. Вот минии тиимэ һанаатайб, ну, тиижэ һанаатайб. Тиимэ һанамжатай байна. Тиимэ һанамжатайб, иимэ юумэ зам олохо ёһотой. Манай буряад арад зон, манайшье гансахан буряадууд бэшэбди эндэмнай, олон яһатан байдаг. Тиимэ юу олохо ёһотойбди. Ну, национальный, ну, юун гэлдэб даа, тиимэ нэгэ юун хэрэгтэй. Тэрэ манай олохо ёһотойбди. Манай юундэб тиимэ юун, юу үгы байжа, һайн зам үгы байжа, манайшни хуу таража ябанабди. Үшөө хэлэхэ юм байна гү? Үгы. Үгы, һа. Ну, минии харюу, һа? Хори буряадууд, хори буряадуудай харюу. Ну, минии һанахада, би иимэ асуудал юундэ табяаб гэхэдэ, манай хүдөө нютагуудта энэ үбгэд хүгшэднай үлөөд, залуушуулынь хуу гаража, бэеэ мэдэжэ хуу, далижажа хуу, олон хото городуудта хуу ажаллажа, үнэхөөрөөшье хүдөөдэ ажал үгы дээрэһээ, мэргэжэлтэй болоод лэ, дээдэ мэргэжэл абажа, олон хото городуудаар, хари гүрэнүүдээр хуу ажаллажа байһыень бидэ хуу мэдэнэбди. Тиимэһээ буряад нютагаа бусангүйгөөр бултадаа хуу хари гүрэнэй эрхэ тэндэ гү гэел даа, али үгы һаа ондоо олон яһатанай хүбүүдтэ хадамда гараха, манай басагадуудай ушар болодог. Мүн тиихэдэ хүбүүднайшье ондоо яһатанай басагадые һамган болгожо, бэри болгожо асарна гээшэ ааб даа. Энэхэн асуудалые нэн түрүүн манай буряад орондо, манай Росси дотор, бидэ хэлсэнэбди, «Земский учитель» гээд программа байна гэжэ бидэ булта мэдэнэбди, «Земский врач» гэжэ нэрэтэй программа байна. Хэрбээ бага нютагуудта һургуули бии болоо һаань, хэрбээ засаг зургаанай дэмжэлгэтэйгээр тусхай түсэл табижа, программа табяа һаань, энэ бага һууринуудта һөөргэнь бусааха арга боломжые һөөргэнь тэхэрюулжэ ерүүлхын түлөө программа тусхай табяа һаань, тон энэ багша мэтэ, али үгы һаа энэ эмшэдэй энэ программа мэтээр һөөргөө бусажа, нютагаа һэргээжэ, нэн түрүүн хэрбээ энэхэн һургуулиин лэ бии болоходо, хамаг юумэн лэ хуу нютагуудта хуу һэргэхэ гэжэ һанагдахаар лэ шэнги байна лэ даа. Юундэб гэхэдэ, һургуулиин бии болоходо, багшанарай бии болоходо, сад, хүүгэдэй сэсэрлиг бии болохо, һургуулиин бии болоходо, саашаа залуушуулнай хуу ургажа эхилхэ, үхибүү дундыхи залуу айл бүлэ бии болохо хүдөө нютагуудта. Тиихэдээ нютагай, энэ бага нютагуудые һэргээхын тула гүрэн түрын газарһаа, засагай зургаанһаа тэдхэмжэ хэрэгтэй, мүнгэн хэрэгтэй. Эдэниие хайшаншье гэжэ һаань наашань тэхэрюулжэ, энэл мүнгөөр, ямар мүнгэн салин дээрэ ябанаб хари гүрэндэ, али үгы һаа хото городуудта, иимэл мүнгөөр дахин лэ бэе тээшээ татажа, нютагаа һэргээжэ, тоонто буусаяа һэргээжэ, эжы абадаа һөөргөө бусахын лэ иимэ арга боломжо байна гэжэ минии, манай бүлэгэй харюу байна даа. Зай, сайн даа. Аха, хори буряадууд харюугаа өөрынгөө үгэбэ. Саашаа Баргажан буряадууд хонгоодорнуудта өөрынгөө асуудал. Мүнөө сагта буряад арад зоной эгээ ехэ шухала ямар асуудал бии? Ямар сонин асуудал табижа байна? Асуудал дээрэ. Үгы, үгы. Ямар асуудал бэшэ юм, ямар юм, бэрхэшээлнүүд. Бэрхэшээлнүүд, ямар, үгы, эгээ юм, дотор юм, буряад хэлэй юм, буряад арад зоной бэрхэшээлнүүд бии. Ну. Минии һанахада, тэрэ буряад хэлэмнай эгээл ехэ асуудалтай, бэрхэшээл болоно. Буряад арадамнай үсөөн зон. Тиигээд лэ мүнөө хараад үзэхэдэ, мүнөө үе сагта жэлһээ жэлдэ буряад хэлэеэ мэдэхэ зонуудамнай үсөөржэ байна. Ехэнхидээ энэ хотын һургуулинуудта, хотодо үхибүүдые харахада, ород лэ хэлээр дуугарха, тиигээд хүдөөшни нютагуудтамнай ородоор дуугарха буряад үхибүүд бии болохоор олон боложо байна. Тиигээд лэ энэ ехэ ажалда гүрэн түрын ехэ ажал ябуулга хэгдэнэ. Буряад зомнай одоошье оролдохо ёһотой гэжэ һанагдана. Но тиигээшье һаа, тиигээд лэ хэлэеэ алдабал, манай арад үгы болохо бшуу даа. Хэлэгүй арад арад бэшэ гэжэ хэлэдэг бшуу даа. Урдаһаань харахада, азиат зангаар, буряад хүн зангаар, тиигээд хэлэгүй болоо һаа, ямар яһатан, ямар арад байха юм гэжэ. Тиигээд лэ арад байхын тула хэлэтэй лэ байха хэрэгтэй гэжэ һанагдана. Нэмэжэ болохо гү? Аха, болохо, болохо. Тиигээд харыт даа, энэ 100 жэлэй урид энэ Зүблэлтын саг, засаг болоходоо манай энэ хубисалшад, ноёд тиижэ хэлэжэ байгаа: бидэ буряад-монголнууд үсөөн байнабди гэжэ. Эдэ ород хэлэндэ ороо бол, бидэ үгы болохобди гэжэ. Энэ халха монголтой адли болоод лэ, монгол босо бэшэгээрээ бэшэхэ ёһотойбди. Тиигээд Монголһоо тэрэ ямар юумэнүүд байнаб гэжэ, хуу тэрэнээ абажа өөртөө шэнгүүлхэ болонобди гэжэ одоо. Би тиижэ һананаб. Ажабайдал тухай бодомжолъё гэһэн энэ шатада оролсогшодто хэлэхэ байнаб: асуудал бэрхэшээл бодхоогоод, тэрээндээ шиидхэбэри олохо хэрэгтэй. Таанад хэлэбэ гээшэт, энэ хэлэнэй асуудал ехэ бэрхэшээлтэй гэжэ, хэлэеэ һэргээхын тулада ямар шиидхэбэри таанад дурадхаха байна гээшэбта? Хэлэеэ һэргээхын тула тиимэ мүнөө гүрэн түрын талаар олон ажал ябуулга хэгдэнэ. Жэшээлхэдэ, энэ буряад манай FM радиомнай байна. Тиихэдэ баһа бүхы һургуулинуудта буряад хэлэ заагдана. Мүнөө хүүгэдэй сэсэрлигүүдтэ буряад хэлэ баһа заагдана. Тэрэ һүүлшын суглаанай ёһоор 95% хүүгэдэй сэсэрлигтэ, 100% һургуулида. Тиихэдэ ямар шиидхэбэри гэхэдэ, хэдышье һургуулида, сэсэрлигтэ, радио, телевидени, газетэдэ буряад хэлэеэ һэргээгдэхэ, олон янзын гүрэн түрын ажал ябуулганууд болоошье һаа, гэр бүлэдөө буряад хэлээрээ хөөрэлдэхэ ёһотой, гэр бүлэдөө эжы аабань үхибүүдээрээ буряадаар хөөрэлдэхэеэ болёо һаа, хэлэнэй тэрэ байгуулалта муудаха. Үхибүүд юун түлөө һургуулида, сэсэрлигтэ буряад хэлэ үзэхэ болоно, гэртээ бүлэдөө хөөрэлдэхэгүй болбол. На, тиимэ болоно. Тиигээд гэр бүлыншэд лэ буряад хэлээрээ лэ хөөрэлдөө һаа, буряад хэлэмнай унтархагүй, хосорхогүй, бүри һайнаар хүгжэрхэ гэжэл һанагдана. Өөрынгөө харюу, Баргажан буряадууд. Минии харюу энэтнай хуу хэлэжэ үгөөл даа. Минии шабшаан харюумнай хуу хэлэжэ үгөө. Тиигээд би, ну, нэмэхэб юун гэжэ, ну, ехэ зүб, тэрэмнай манайтнай буряад хэлэмнай гээшэнь, манайшни ехэ, ну, шухала асуудал болоод байна. Тэрэ хэлэеэ хайшан гэжэ дэмжэхэб, хайшан гэжэ үхибүүдээ буряадаар зугаал хөөрэлдэхэб, ну, үхибүүднай буряадаар хөөрэлдэжэ, ну, эхилхэ ёһотой гэжэ. Юундэб гэхэдэ, энэ ехэ эрдэмтэд тэрэ хэлэн үгы боложо байгаа арадуудта хайшан гэжэ, ну, юундэ тиижэ болоноб, юундэ хэлэгүй болоноб гэхэдэ, үхибүүднай хэлээр, манай үхибүүд буряад хэлэн дээрэ зугаалаагүй хадаа тэрэ хэлэмнай үгы болохо гэжэ. Манайшни хуу буряадаар хөөрэлдэнэд сугтаа, эндэ һуугаа хүбүүд. Тиигээд манай хэдышье буряадаар хөөрэлдөө хадань, а манай заахан хүбүүднай хөөрэлдөөгүй хадань хэлэмнай үгы болохо. Тиижэ минии ехэ тиимэ ехэ асуудал. Зэ, саашаа хонгоодор буряадууднай Ононой хамнигадта асуудал табина. Энэ мүнөө сагта гансашье манай гүрэндэ бэшэ, бүхы дэлхэйдэ иимэ асуудал ехэ орёо гэжэ минии һанахада байна. Энэ ой модоо тайраха, эхэ байгаалияа гамнаха тухай ямар бодомжолгонууд танда байнаб гэжэ һанагдана. Саашанхи үедөө, саашанхи үхибүүдтэ бидэ энэ эхэ байгаалияа гамнаагүй болбол, ой модоёо тайраад лэ иигэжэ ябабал, юу үлээхэ болонобибди гэжэ. Байгаали аршалха, байгаали хамгаалха, сэбэр агаарта амилхын түлөө эгээл түрүүн бидэ өөһэдөө сэбэр байха ёһотой юм ааб даа. Та мүнөө хэлэнэт тэрэ, бидэ мүнөө модо отолжо, ехээр отолнобди. Модо отолһонһоо боложо гол горхомнай хуу хатажа байна. Түймэр ехээр табина, түймэрһөө боложо ехээр модон шатана. Тиихэдээ бидэ байгаалияа гээд хэлэхэдээ, бидэ нэгэдэхеэр модо отолхые баһа ехээр хизаарлаха хэрэгтэй юм ааб даа. Тэрэ мэдээжэ. Тиигээшье һаа хизаарланабди гээшэ хадаа хаа хаанагүй ороод лэ хүн модо ехээр унагаана, ехээр тойроно. Жэшээнь, мүнөө һая Захааминда баһа нэгэ асуудал гараад байна, жэшээнь. Тойрохогүйл гэжэ гэһэн газарта ямар даа зонууд ороод лэ тойроно. Тэрэ уһанай эхин дээрэ, уһанай аршаан булгуутай газаруудаар. Тэрэ ехэ буруу. Тиигээд тэрэ экологиин талаар гээ һаа, байгаалиин гээ һаа даа, энэ нобшо, хог, манай тэрэ үлэгдэл, хаягдал гээшэ аймшагтай ехэ асуудал болоод байна мүнөө. Тэрэ, ну, свалка гээд, мусор гээд хэлэнэ ха юм. Тэрэнээ бидэ мүнөөшье болотороо тэрэ ерэһэн, сугларһан бог шоройгоо, ну, бог хаяаһаяа илгажа, тэрэ саашань болбосоруулха аргагүй мүнөөшье болотороо байна. Бүхы дэлхэй дээрэ тэрэ ПЭТ бутылки гэнэбди, шэлтэй стеклянный тарагые, саарһан, тэрэ тряпка юм гү, тэрэ эдэнүүдые бултыень хуу илгажа, хуу сортлоод лэ, бултыень хубаагаад лэ саашань болбосоруулна ха юм ба. Манай тиихэдэнь, манай мүнөө болотороо тиимэ юумэ алхамшье хээгүйдээ байжал байнабди. Тэрэ ехэ буруу. Тэрэнһээ боложол ехэл энэ агаар бузарлагдана. Бүхы газарай дорхи, уһамнай, гүн уһамнай бузарлагдана. Тиигэжэ. Тиихэдээ тэрэ Японой эрдэмтэд ерээд гэжэ, манай Буряад Улас ерээд, тэрэ энэ мусор гээшые, энэ хог гээшые яажа арилгахаб, яажа саашань болбосоруулхаб гэһэн асуудалаар ерээд, хүн зонуудай байдал хараа, хүн зонуудаар уулзаа. Тиигээд хэлээл даа. Танай шэндэ үшөө энэ мусор гээшые илгаха үшөө болоогүй байна гэжэ. Үшөө 100 жэл хэрэгтэй юм гү даа гэжэ. Өөрхы иигээд лэ энэ зандаа байһан шоройгоо, бүхы мусороо абаашаад лэ, тэрэ нэгэл жалга соол обоолхо бэшэ, танда ямаршье аргагүй гэжэ. Иимэ хүгжэлтэмнай доогуур байна гэжэ иигэжэ ойлгуулаад ошоол даа. Ямар арга байнаб гэхэдэнь лэ, аргагүй гэжэ хэлээ. Хүн зонтнай үшөө юумэ ойлгоогүй байна. Тиигээд лэ тэрэ бүхы юумэтнай иигээд лэ хуу общий, хуу хаягдажал, хаягдажал, үжэжэл, гашалжал, аһажал байна гэжэ. Тиихэдэ тэрэ Япон гээшэтнай мүнөө хадаа бүхы юумэниинь хуу илгагдаад, булта гэхэ юм шэнги. Тэрэ Баруун Европын гүрэнүүд тиишээ хадаа, тэрээн тиишээ. Тиигээд тойроод байһан гүрэнүүднай, Монголдошье гээ хадаа, би өөрөө Монгол олон ябадагби. Тиигээд тэрэ шэл хаяатай байна гэжэ байхагүй. ПЭТ бутылка хаяатай байна гэжэ байхагүй. Тэрэ алюминиевый тэрэ юумэ банка, пивын банка хаяатай байна гэжэ байхагүй. Тряпка хаяатай байна гэжэ байхагүй. Хуу илгагдаад лэ, хуу пресслэгдээд лэ, эльгээгдэхэ юумэниинь эльгээгдэдэг, болбосоруулха юумэниинь саашаа болбосоруулагдадаг. Тэрээнһээл бидэ эгээ тэрэ аюултай, минии һанахадал, мүнөөдэрэй тэрэ бог, мусор гээшые асуудал шиидхэхэ хэрэгтэй байна. Ой модоноймнай асуудал бог шоройдо болошобо гэхэдэ болохо. Но мүнөө энэ Ононой хамнигадай харюу шагнаабди, хонгоодор буряадууднай өөрынгөө харюу хэлэнэ. За, һайн даа. Ой модоншье баһа эхэ байгаали гээд баһа асуудалнай байгаа һэн. Булта бүхы энэ гансашье манай гүрэнэй бэшэ, бүхы дэлхэйн гэжэ тиимэ асуудал гэһэн удхатай. Тиигээд лэ зүб хэлэнэ, танад зүб хэлээт. Манай эндэ тэрэ ПЭТ бутылка, шэл гэжэ илгагдаагүй, шог бороймнай хуу хаягдана, баригдана гэжэ. Тиигээд тэрэмнай яһала зүб. Тиигээд энэ манай арад зон, тэрэ япон зон ерээд хэлэһэн байна. Болохогүй гэжэ. Манай арад зон юушье хэжэ шаданагүй, ямаршье аргагүй, 100 жэл болохо гэжэ. Тиигээд минии һанахада, шиидхэбэриниинь иимэ байна. Тэрэ шэл аминдан, ПЭТ бутылка, саарһан аминдан гээд лэ, арад зондо мүнгөөр, һайн мүнгөөр, энэ гүрэн түрын засагһаа хэды килограмм тушаабал, хэды бутылка тушаабал, ПЭТ бутылка, хэды шэл бутылка тушаабал тиимэ богоо яабал ехэ мүнгэ абаха гээд хээ һаа, тиихэдэ арад зон яһала суглуулха, яаха болоно, юундэб гэхэдэ, энэмнай баһа урда совет засагай заахан юунһээ болоно. Бидэ бага байхадаа, һургуулида һуража байхадаа, макулатура гээд ото суглуулдаг байгаабди, металлолом гээд баһа ото суглуулдаг байгаабди. Тиигээд лэ бүри хонхор юумээрээ ябажа байгаад, бэдэржэ байгаад, тэрэ металлолом суглуулдаг байгаабди. Тиихэдэ баһа тэрэ модо отолхо тухай, модо тайраха тухай яахадаа, бидэ баһа шиидхэбэриниинь ямар байнаб гэхэдэ, буряад арадайнгаа һайхан заншалда, заншалта юугээр үхибүүдээ һургаха. Юундэб гэхэдэ, манда энэ нютаг бүхэндэ, газар дайда бүгэдэдэ тайлган гэжэ манай Буряад орондо тиимэ юм байна. Минии һанахада, тайлган гээшэмнай тэрэ ородоор хэлээ һаа, природный заповедник гэжэ, тайлгатай, бурхатай газарта шулуу барижа болохогүй, бургааһа хугалжа болохогүй, бог шорой хаяжа болохогүй, модошье ёһотой отолжо болохогүй бшуу даа. Тиихэдэ тэрэ хангайн эзэн хэһээхэ, хада уулын эзэн гэһэн шуу тиимэ удхатай, буддын шажантанай баһа номууд байха ёһотой. Тиимэһээ тэрэ тайлган, обоо тахилга, эдэ юумэдэ, заншал, манай угаймнай заншал болоно. Үхибүүдтэ һайнаар ойлгуулжа, ой модоёо гамнаха, ой модондоо амиды эзэдтэ шэнгеэр хандажа, мүргэжэ ябаха гэжэ иигэжэ ойлгуулаа һаамнай, баһа манай саашанхи үеын үхибүүд ой модоёо гамнаха хэрэгтэй болоно. Тиигээд тэрэ модо тайраха тушаа үшөө баһа нэгэ ямар һанамжа байна гэхэдэ, хуулиин ёһоор ой модоёо тэрэ ондоо гүрэндэ ябуулхагүй хуули гаргаа һаа, ехэ һайн байгаа гэжэ минии һанагдана. Тиигээд тэрэ урда сагта баһа лесхозой байха үедэ хэды модо тайрагданаб, тэды модоной үрһэн таригдана гэжэ. Тиигээд лэ тэрэ модонойгомнай тоо бүридэлдөө зүб байгаа. Минии юун дүүрээ. Зэ, зүб, зүб баһа. Тиигээд саашаа манай үшөө үлдэбэ, Ононой асуудал ябаха, Ономнай Эрхүүдээ. Тиигээд асуудалаа табяад, өөрынтнай харюу тобшохон байха. Тиигэжэ хөөрэлдэе. Аха, зэ, Онон асуудалаа Эрхүүдээ табина. За, Эхирид булгадта иимэл асуудал байна даа. Эхирид булгаднай Байгалаа тойрожо байна ха юм даа. Тиигээд, ну, Байгал нуур, Байгал далайгаа яажа аршалхабибди гэжэ. Ямар хэрэг мүнөөдэр, мүнөө минии мэдэхэдэмни Кабанскын мүнөө түлөөлэгшэд байна, Кабанскын аймагһаа ерээд байна, Корсаковын. Тиигээд энэ Байгал нуурайнгаа эрьедэ байна ха юм даа. Тиигээд Байгал дээрэмнай үнэхөөр танай тиишээ ямар байдал байнаб? Бузарлагданаа гү, үгы гү, юу хэхэ ёһотойбибди? Энэ тэндэ дуулдадаг юм. Тиигээд тэрэ танай һанахада яагаад байгаа һаатнай сэбэр сэмсэгэр, уһамнай сэбэрхэн, Байгалнай арюухан байхаб? Зүб хэлэнэт. Иигээд асуудалнай иигээд постепенно хуу иигээд нэгэ юм боложо байна. Тиигээд хайшан гэб гэхэдэ, дээдэ хуули энэ юумэ яаха, решалха гэхэ юм гү, юун гэхэ юм. Тиигээд, но, шиидхэхэ ёһотой юм ааб даа. Тиигээд, действительно, энэ уһанаймнай хажууда олон мүнөө хүнүүд ерээд, энэ Байгал далайн хажууда олон бүри ойрын гэрнүүдшье модошье хуу отолжо хайрна. Тэрээнэй местодо тээ гэрнүүдээ табяад, энэ юуншье, туристический гостевой дом гэжэ бүхы юумэ табина ха юм даа. Тиигээд тэдэ хүнүүдшье хэр сэбэрээр яадаг юм, хойноонь ходо. Иигээд мүнөө Байгал далай тээшээ иигээд ошоходошни, иигээд тэрэ ой соо бүри иигээд хуу машинад байна. Тэрэ машинуудай хажууда палаткад. Тэдэ хүнүүд неделяар тэндээ амарна. Тэдэнэй хойно хүн контрольшье, юушье үгы. Тэрээнэй хойно надо нэгэ юумэ, мүнгэ түлэжэ гү, юун гү, нэгэ хойноонь хаража яаха хэрэгтэй юм даа. Тиигээд сэбэрлэхэ гэдэг же мүнөө тээ волонтёрское движение гэжэ ябанал даа. Тиигээд ердөө тиимэ юумэндэ ябахадань, бидэ тоже туһалсанабди, ябалсанабди тэндэ. Манай үхибүүд өөрынгөө Хараа Уза гэжэ уһанайнгаа хажуушье ходо сэбэрлэжэ байдаг. Тээ поселенидэмнай субботнигууд гэжэ боложо байна ха юм даа. Тиигээд 333 уһан Байкал руумнай ороно. В том числе Селенга. Тэрээнэй руслые гээшые хэншье сэбэрлэнэгүй. Тэрээнээ гүнзэгөөр малтанашьегүй, яажа наводнение юухэ болохын түлөө. Тиигээд лэ ойн хажуухи модод соо леснигүүд үсөөн боложо, тэрээнээ досоо сэбэрлэжэ, хуушан юумыень арилгажа ябанагүй. Тэрээнээ боложо спичка обоордохотой адли пожар болоно. Тиигээд лэ юун һайн байха юм. Тиигээд лэ Байгал далаймнай мүнөө жэл ошоходо иигээд лэ уһан соогуур муухай, даже тамарха, яаха аргагүй тэрээн соогуурынь. Тиигээд лэ тэрэнэйшни хуу барандаа ганса Байгал далайн хажуудахи хүнүүд бэшэ, бүхы буряадууд сугларжа, ноёдуудшье хэлэжэ, тэрээнээ дээдэ ноёдто табиха надо асуудал иимэ. Хуулияа шангадхааха тэрэ. Хуулияа шангадхааха. Тиимэ шиидхэбэри болоно ха юм даа. Болоно ха юм даа. Тэрэнэй ондоо ондоо юумэ хайшан гээшэб. Ганса хүнүүдшье иигэжэ ошоод, уһанай хажууда сэбэрлэхэдэ юун болохоб даа тэрэнээ. Но сэбэрлэнэ даа. Но. Ононой бүлгэмэйхид өөрынгөө харюу мүнөө хэлэнэ. Байгалайтнай уһанай эгээ ехээр бузарладаг, бохир болгодог юумэнэй сток ха юм даа. Манай энэ хото хоордуудай сток. Тэрэ угаадаһаяа бидэ уһа руугаа, тэрэ угаадаһамнай гол горхон руу орожо, Байгал руугаа ороно. Тиихэдээ тэрэл байһан тэрэ һуурин газарнууд, хото городууд гэхэ юм гү, тэндэл эгээ түрүүн лэ тэрэ бохир уһые ехээр лэ сэбэрлэхэл гэжэл нэгэл асуудал гэжэл би ойлгодог. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд мүнөө Эрхүүмнай Сэлэнгынгээ буряадуудта, Сэлэнгын бүлгэмдэ асуудалаа табина. Тиигээд бидэ Байгал далайн хажууда һууна ха юм даа. Тиигээд лэ залуушуулнай ябана, город нүүнэ, үхибүүднай үсөөн болоно, һургуулиднай хаагдажа байна. Тиигээд лэ юунэй болоно, хүдэлмэригүй залуушуулда. Манай залуушуул хайшан гэдэг бэ? Уһан дээрэ гаража, тэрэ загууяа баридаг. Бэеэ хоол тэжээхэ, мүнгөөр худалдаха тэрэнээ. Тиигээд лэ тэрэ бариха гэхэдэнь, тиигээд мүнөө хуу запрет болоод, браконьернууд болоод, штраф ехэ оролсоно, суд юумэдтэ баригдана. Тиигээд лэ тэрэниие хайшан хээшэбди гэжэ асуудал табинам. Одоо бидэндэ, талын буряадуудта ехэ абьяа. Танай асуудал бидэн танай амал загаһа амидыгаар хаража үзөөгүй хүн болоод байгаа. Тиигээд лэ танай асуудал гэхэдэ, энэ мүнөө бүхы харахадамнай, амал загаһамнай Байгал далайдамнай үсөөрөө гэжэ хаа хаанаб сонинуудташье, телевидениеэршье, хаа хаанаб лэ хэлэнэ ха юм даа. Тиигээд хэды жэлээр зогсооходорнь, би баһал зүб тэрэ асуудал манай гүрэн хэрэглээ гэхэ юм. Тиигээд ганса загаһаар хүн амидарха гэжэ байхагүй ха юм даа. Ганса тэрэ өөрынгөө байгаалияа салгаажа, өөрынгөө нютаг дээрээ байһан бүхы юумэ салгаажа, тэрэ мэдэжэ байна лэ даа, бүхыдөө манай Кабанскын аймагаар бүхыдөө ганса тэрэ браконьернууд, харахадаар лэ гахай нохойгоо тэрэ загаһаараа эдеэлнэ гэжэ, тэжэ хэлсэдэг лэ даа. Тиигээд бидэн мүнөө яахадаа, манай буряад зон хэтын хэтэдэл үхэр малаа барижа, адуу малаа тэжээжэ, танай Байгал далай дээрэ ехэ үүс ногоотнай һайн байна гэдэг. Үхэр малаа олонхоноор бариад, адуу малаа, адуугаа Сэлэнгынгээ олон ольтирогуудаар бэлшээгээд лэ амидаржа байхашье болохогүй юм гү гэжэл би танда хэлэхэ байнаб. Мүнөө Эрхүү буряад өөрынгөө харюу хэлэнэ. Но, тиимэ юм ааб даа, тии. Хаана түрөөш, тэрэ юумэ эдихэ ёһотой юм шта, тии. Тиигээд Зааханһаа хойшо загууджа хураашан бидэ хайшахабди. Но тии мяхалаа эдеэд үгэн байнабди, тии малаа тэжээгээд үгэн байнабди. Но всё равно загуугүйеэр байха аргамнай үгы. Тиигээд юун болооб, юун гэхэдэ, энээниие шиидхэхэ гэхэдэ, совет хуулиин сагта юунүүд, манай тэдээгүүр колхоз «Прибайкалец», колхоз «Красный рыбак» гэжэ байдаг байгаа. Тэдэ иигээд лэ целенаправленнаар, централизованнаар иигээд яадаг, ну, в общем, баридаг байгаа. Тиигээд миин хүнүүд балай тиигэжэ тэрэ сагта браконьер гэжэ вообще байдаггүй байгаа. Иигэжэ ошоод, свободноор иигэжэ бариха гэжэ байдаггүй байгаа ха юм даа. Но тэрэшье сагта хүндэшэг байгаа загуугаар манай миин хүнүүдтэ. Бидэ тэрэ загууе хардаггүйшьегүй байгаалди тиихэдэ. А мүнөөнэй сагта хоть браконьер, не браконьер, но загуу хочется, тиигээд лэ абаад лэ, тэндээ худалдаад лэ байна, худалдажа абаад лэ байна ха юм даа. Тиигээд лэ би хэлэнэм тии, нэгэ юуншье опять дээдэ хуулида табиха надо. Энэ колхозуудай хэрэгые, ну, колхоз болоно, артель болоно, юун болоно, чтобы лицензитэй, юутэй, нэгэ заахан разрешенитэй байхын түлөө тэрэ тиимэ юумэ гэжэ. Совсем болгоходо, юугээрээ энэ юун дээрээ, гэр бүлэн дээрээ байгаашан юугээрээ үхибүүдээ тэжээхэнь теэд. Но. Хоолоо яажа гарашахагүй гээд мүнөөдэр. Тиимэ. Тиихэдээ нээрээ зүб, артель юумэ нээгдэһэн, тэрэ хубаагаад арад зондоо, тиимэ? Тиимэ, тиимэ. Аха, зэ, ехэ һонин асуудал, һонин харюу байна. Саашаа тиигээд Сэлэнгын бүлгэм Хори бүлгэмдөө асуудалаа табигты. Манай асуудал гэхэдэ, манай буряад зон хадаа бүхы насаараа урданай хойшо үхэр малаа тэжээжэ, сүгөө саажа, сагаан эдеэгээ бэелүүлжэ байһан. Мүнөө болоходоо юундэ манай хүдөө нютагуудаар хараа тусал дээрэ лэ ямаршье хүдөө нютагаар ябагты, таба-зургаан лэ айл үхэрөө саажа, сүгөө бэелүүлжэ байха. Юундэ тиимэ байдал болоо байнаб гэжэ һураха байнаб. Һайн даа, асуудалдатнай баярлажа байнаб. Манай Буряад Уласта мүнөөхөөрөөшье иимэ ехэл сэдьхэл хүдэлгэмэ, сэдьхэлэй тиимэ ехэ үбшэтэй гэхэ юм гү, тон гол асуудалнуудай нэгэн гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй хүдөө нютагта. Юундэб гэхэдэ, хүдөө нютаг ерээд байхадашье, ямаршье аймагта ерээд байхада, юундэб даа, дэлгүүрнүүдһээ һүеэ абажа, зөөхэйгөө абажа, худалдажа абажа, хүдөө нютаг дээрэ байгаад, творог, вот, эдэнээ абажа эдидэг иимэ залуу айл, ну, дунда наһанай гээл даа, айлнууд иимэ ушарта ородог ехэнхидээ болонхой байна. Тон зүб, энэ хадаа хүдөө ажахын 1970-аад, 80-аад, 90-ээд онууд болотор манай хүдөө нютаг, манай хүдөө ажахы аргагүй һайханаар гүрэн түрэдөө һү тараг тушаажа байһан үе сагта энэ асуудал хүндүүлхэй асуудалнуудай нэгэн бэшэ байгаа. Юундэб гэхэдэ, айл бүхэн үнеэгээ һаажа, һүеэ бэелүүлжэ, бүхы сагаан эдеэгээ хуу бэелүүлжэ эдидэг. Өөһэдтөө тиимэ нэгэ асуудал гаргадаггүй байһан. Харин мүнөө сагта минии энэ асуудалда харюу гэхэдэ, би мүнөө һая энэ Баргажан буряадуудта асуудал табяаб, юундэ хүдөө нютагуудһаа буряад залуу хүбүүд басагаднай гаража ошонхойб гэжэ. Манай хүбүүд басагадай гаража ошоһоной шалтагаан гэхэдэ, хүдөө нютагта хэрбээ ажалтай, һайн ажалтай, салин ехэтэй ажалтай байгаа һаань, манай хүбүүд басагад гаража ондоо тээшээ ошохогүй байгаа. Тэрээнһээ боложо манай хүбүүд басагад, энэ дунда наһанай хүбүүд басагад, эжы абынгаа хэр угһаа эрхилжэ ябаһан табан хушуу малаа һаажа шадахагүй, үбһэндөө гаража шадахагүй, тэрэ сагаан эдеэгээ бэелүүлжэ шадахагүй хүбүүд басагад мүнөө дээрээ ябажа ябанал даа. Үнеэ һаашадха басагад мүнөө тон үсөөн болонхой. Тиимэһээ хүдөө нютагта байдаг үсөөхэн зон үхэр малаа тэжээжэ, тэрэ үхэр малһаань сагаан эдеэ бэелүүлжэ эдинэ. Тиимэһээ бидэ үнэхөөрөө тоһо зөөхэйгөө худалдажа абажа эдихэ гээшэ тон ехэ гол асуудалнуудаймнай нэгэн болонхой байна лэ даа. Тиимэһээ эдээниие наашань тэгүүлжэ, нютаг орондоо һөөргэнь бусаахын түлөө бидэ Буряад Уласай засаг зургаанай газарһаа бидэ һайн гэгшын тэдхэмжэ үзүүлээ һаа, бидэ өөрынгөө түрэл нютагтаа ерэжэ, залуушуулнай нютаг орондоо бусажа, эжы абадаа һөөргөө эрьен бусажа, өөрынгөө тоонто нютагаа үргэхэ, табан хушуу малаа үдөөхэ, сагаан эдеэгээ бэелүүлжэ шадаха, хүбүүд басагад, иимэ залуу манай үхибүүд халаан ерэхэ бэзэ гэжэ би найдажа байнаб даа. Һайн даа. Зэлэнгын бүлгэм өөрынгөө харюугаа хэлэнэ. Бүхы юумэниинь ехэнхинь хуу зүб байгаа. Юундэб гэхэдэ, манай буряад зон хадаа залуу халаанаа юундэб даа, өөрынгөө ажалда юумэ хийлгэжэ нэгэшье һурганагүй. Тиигээд танай тэрэ хүдөө нютагуудаар хүн муу байна гэжэ хэлэхэдээ, би баһа буруу гэхэ байнаб. Юундэб гэхэдэ, 70-80 түхэригые сүү абажа эдихэдээ, баһа энэ үгытэй айлнуудые ябадал бэшэл даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Юундэб гэхэдэ, үдэр болгон литр сүүгээ абахадаа, үдэрэй 3000, 4000, сарын 3-000, 4000 хүрэтэр хуу бүхы айлнууднай хуу гаргажа гаргана ха юм даа. Юундэб гэхэдэ, манай буряад зон хадаа һүүлэй үедэ ехэ залхуушаг болонхой, эхэнэрнүүднай хуу сарчагарай сэхэ юумэ уншаад, ута хюмһатай, хумсаа ургуулжа хээд, үхэрөө саашадаггүй, тэрэ хумсаараа үхэрөө хүхыень адажа, үхэрөө дулааныень салгажа. Тиигээд лэ бүхыдөө эрэ хүнһөө ехэ болонхой шэнгеэр лэ эхэнэрнүүднай хуу гэртээ һуудаггүй ха юм даа. Харахадаа лэ бултал машинын унаа жолоо баряад лэ, гэртээшье байнгүй лэ, хайшаа иишээ тиишээ гүйлгөөд лэ ябаад лэ, тэдэндэмнай үхэр малаа хараха, тэрэ үхэрөө сааха, үглөөгүүр эртэ босожо байха сүлөөнь үгы гэжэ би хэлэхэ байнаб. Аргатай нэгэ үгэ хэлэжэ байна. Эндэ мүнөө суглараад байһан зургаан иимэ буряад арадай угсаатан бэе бэедээ бэрхэшээлнүүдээ табихадаа, эгээл хүндэнүүд, эгээл хүнэй тиимэ бэлээр бүтээхэ бэшэ юумэнүүдые табинабди. Би мүнөө нэгэ хоёр бэрхэшээл табиха һананаб. Би мүнөө Хандагай гэжэ тосхондо байнаб. Тэрэ байһан тосхондо манай сэсэрлигэй ударидагшын салин энэ коронавирусай һүүлдэ ажалда гарахадаа гурба дахин унаа. Ажалынь бага болоогүй. Но хайшан гээд мүнөө иигээд тэрэ үеын салингын хоёр гү, гурба гү дахин дээшэ молгоогоо һаань, хүндэ адляар байха байгаал даа. А мүнөө тэрэ бага салингын гурба дахин унагаашоод, 7000 төлөөд, а хэжэ байһан ажалынь бага болоогүй. Хайшан гээд тэрэниие тиигэжэ хэнэ гээшэб? Мүнөө энээхэн энээниие манай гүрэн Буряад орон соо бүтээхэл аргатай байха ёһотой даа гэжэ һананаб. Хоёрдохинь, би урдахи долоон хоногой долоондо эндэ ерээд, тэрэ энэ ташуур һурахаяа ерээд, һөөргөө бусаха болоходоо, автовокзал ороод, билет абаха гэхэдэмни, тэрэ карточкаар мүнгэ абанагүй. Түлбэри абанагүй. Тиихэдэнь аяар тэрэ хэдэ хойшоондоо тиишээ ошожо, карточкаараа тэрэ һэлгээд, дахин һөөргөө ерээд абанаб. Тиимэ сагтай байгаа хадам даа. Би хүдөөһөө ерээд, ондоо хүн, намһаа хүгшэншэн хүн байгаа, тиишээ ошожо ерэжэ үгэдэггүй байгаа. Тиин хайшан гээд энэ хаа ямаршье газарта ябахадашни хуу карточкаар абана ха юм. А тиин энэ ехэ вокзал байгаад, карточкаар абанагүйбди, ошоод тэрэ минии гартаа баридаг мүнгые абаад ерэгты гэжэ эльгээжэ байна. Тиихэдээ тиимэ гайтал юм байна гэжэ һананаб. Иимэнүүд жижэхэн юумэнүүдые, арад зоной туһа болохо юумэнүүдые түргэхэн лэ хуу бүтээгээ һаань лэ ехэл һайн байгаа гэжэ би һананаб. Энэ хадаа Хориин бүлгэмэй Түмэн Базардараевич Цыремпилов бэрхэшээл табяа гээд нэмэхэ байнаб. Зэ, иигээд мүнөө энэ «Дүрбэн бэрхэ» наадамаймнай ээлжээтэ шата түгэсхэлдөө хүрэбэ. Ехэ һонин бэрхэшээлнүүд хэлэгдээ, эхэ байгаалида хабаатай, эхэ хэлэндээ хабаатай, тиихэдэ экономикын асуудалшье бодхоогдоо. Бултанда баярые хүргэхэ байнаб. Зэ, тиигээд саашаа бэшэ шатануудтатнай амжалта хүсэжэ байнаб. За. Баргажанай буряадай шүбтэхэ шоно угтай Арсаланай ехэ басаган Аня гээшэб. Эжынгээ дууладаг дууень дуулахаяа һананаб. Үргэн Баргажан үерлөөд байна, онгосоор гарахын аргашьегүй. Уйлаһан гансам холодоод байна, үдэрөөршье хүрэхын аргагүй. Хабтагай лэ Баргажан үерлөөд байна, хайбааршье гарахын аргагүй. Ханилһан гансам холодоод байна, хоногооршье хүрэхын аргагүй. Һүбэлгэн гээшэнь аргагүй хурдан түргэниинь гайхалтай. Бэлшээриин һайниие бэдэрдэг. Бэрхэшээл гэжэ мэдэхэгүй, ямаанай зам абариб хөөрэхэшөөш, дүрбэдэхи урилдаа. Нютаг оронойнгоо нэрэ дээрэ үргэжэ, байдалынь һайжаруулжа ябаһан, түрүү бодолтоной уран гараар бүтээһэн зүйл, уралиг, үйлэдбэри, зар мэдээгээр олондо мэдүүлхэ гэһэн зорилготой урилдаан. Мүнөө сагай ямаршье бэрхэшээлдэ торонгүй, өөрынгөө бодолоор хэһэн бүтээлнүүдтэй танилсая. Үбэр Байгалай хизаарай Агын аймагай Будалан, Хүнхэр гэжэ нютагуудай хоорондо, Онон голой эрьедэ, Баатар уулын хойморто «Ононой эрьедэ» гэжэ амаралгын, аяншалгын үзэсхэлэнтэ гоёхон буусадамнай ерэжэ амарыт, айлшалыт, һонирхыт гэжэ уринабди. Агын хүбүүдэй Һонор, Һүбэлгэн, Шуран хүбүүдэй нэгэн Дугаров Баяржаб Юндунович энэ буусын эзэн. Таанадуудаа угтажа, үүдэнүүдээ сэлеэд, Онон хатан эжын ордон, Бабжа Барас баатарай ордон, Баянгол гэжэ халуухан сайтай, амтатайхан эдеэтэй хоолой газар, зохидхон дулаахан буудалда табан хушуу мал үдхэдэг үзэсхэлэнтэ гоё һайхан зохидхон байрануудые таатай зохидхоноор таанадуудта хөөрэжэ, жэнхэни буряад хэлээрээ харуулжа, хөөрэжэ таанадуудта үгэхэл даа. Энэ буусымнай хажууда дүтэхэнэ үзэсхэлэнтэ гоё үльгэртэ зүйлнүүднай бии. Энэмнай манай Богдо Чингис хаанаймнай түрэһэн тоонто нютаг. Дэлюун болодог танай нюдэндэ холоһоо шэртэжэ харахада. Тогоон шулуун, сэрэг нарһад, зүрхэн шулуун, тэмээн шулуун, үхэр шулуун. Тээ саанаһаа Ножын нуурай һэбшээхэн урдаһаатнай һэбшээлжэ байха. Баатар ууламнай таанадуудаа ехэ баатар, бага баатарнай угтаха. Энэ һайхан үзэсхэлэнтэ газартамнай ерэжэ айлшалыт гэжэ. Найман һарын һарада ерэхэдэтнай энэ бууса дээрэмнай Бабжын наадан гэжэ хоёр жэлэй нэгэ удаа эмхидхэгдэдэг эрын гурбан наадан үнгэргэгдэдэг. Шуран шамбай хүбүүдүүд ерэжэ, эрын гурбан мори урилдаан, бүхэ барилдаан, һур харбалганда гурбан юумэндэ хабаадажа диилэһэниинь Бабжын нааданай абарга, арсалан, заан гэжэ үндэр нэрэ зэргэдэ шанда хүртэдэг. Энэ оньһото буусамнай холо бэшэ Агын түбһөө оройдоол 75 модо ябаад лэ, 1 часай туршада хатуухан харгыгаар жэнгинүүлээд лэ ерэшэхэтэй. Шэтэ хотоһоо зохидхон шэнэ маягай автобусууд ябадаг үдэр бүри. Агын түбһөөмнай гарагай гурба дахин баһал автобус, Будалан — Хүнхэр нютагуудай автобус гүйлгэдэг. Олон тоото хүнгэн унаанууд гүйлгэхэ. Энэ буусадамнай ерэжэ һонирхохо зонууд зунай халуунда халуудажа, үбэлэй хүйтэндэ дааража байхагүйт. Энэ олон унаанууд таанадуудые тогтожо абаад лэ, энэ һайхан буудалда, буусадамнай асаржа, таанадуудые танилсуулхал даа. Ерыт, айлшалыт, хонходыт. Энээхэн утаһаар хонходоходотнай болохо: 8 996 514 25 44 гэжэ утаһаар Дугаров Баяржаб Юндуновичта хонходогты, таанадуудаа угтан хүлеэн абахал даа. Хонгор һайхан Хори нютагтамнай хуһанай үйһөөр хэрэг бүтээдэг Дашиев Согто Очирович гэжэ хүн иимэ гоёнууд хэрэгүүд, бүтээлнүүдые бүтээдэг. Тиигээд хамаг Алтарганада хабаадалсажа, ходо түрүүшын һуури абажа ябадаг. Иимэ хэрэг хэһэн бүтээлсэ соонь хилээмэншье хададаггүй, хүншье шээдэдэггүй. Тиигээд лэ та бүгэдэниие Хори урижа, тэрэ хүмнай Тохорюугта гэжэ тосхондо байдаг, Тохорюугта ерэжэ, хамаг хүрбэн дайдымнай хуу хаража, баяжалгымнай хаража, хэрэгынь, бүтээлнүүдыемнай абажа ябахыетнай бултанииетнай таанай уринабди, угтаад абахабди, һайнаар хүндэлхэбди. Хүндэтэ телевизор харагшад, танда шэнэ сонин гараа гэжэ дуулгаха хүсэлтэй байнаб. «Хамниган судлал» гэжэ сонин хэблэлдэ гаража эхилбэ. «Хамниган судлал» гэжэ энэ сонин «Хамниган судлалай түб» гэжэ эмхи зургаан энээниие гаргажа байна. Тиигээд энэ «Хамниган судлал» гэһэн сониной зорилго гэхэдэ, хамниган угсаатанай хэлэ, соёл, түүхэ, түүхэ домогые бэшэхэ гэжэ иимэ зорилготой энэ сонин гараба гээшэ. Тиигээд энэ сонин тухай тобшохон танилсуулха дуран хүрэжэ байна. За, юу бэшэжэ байнабибди гэжэ. Эндэ, за, хамниган аха дүүнэртээ, хүндэтэ уншагшадтаа гээд иимэ хандалгатайгаар, хамниган угсаата зондоо иимэ хандалга гаргажа, иимэ уряатайгаар иимэ бэшэһэн байнабди. Зосоонь тиигээд харахада, хамниган судлалын түбэй байгуулагдаһан тухай, энээн тухай тобшо мэдээ байна. Тиихэдэ энэ саашань ерэжэ харахада, Үбэр Монголой эрдэмтэн Жамсарангин Сэндэм гэжэ багшын, эрдэмтэ хүнэй бэшэһэн энэ ехэ замай тэмдэглэл ороһон байна. Энэ эрдэмтэн гээшэмнай Оросой Холбооной Уласай хамниган угсаатанай байдаг, ажаһуудаг нютагуудаар ябажа, олон жэл судалгаа хэһэн байна. Тиигэжэ энэ хэдэндэхи судалгаа хэһэнэй дүндэ Оросто хамниган угсаатан ямар ажаһуужа байнаб, ямар зон байнаб, юу, ямар түүхэтэй зон байнаб гэжэ ехэ судалгаа хэжэ, энээн соо, энэ сонин соомнай бэшэбэ гээшэ. Тиихэдээ эндэ хаана хаана нютагуудһаа энэ материалнууд орооб гэхэдэ, за, Агын хамнигадай Гүнэй, Тугшан, Үзөөнэй хамнигад тухай бэшэгдэбэ. Тиигээд Агшаагай районой Ульхан партиһаа нэгэ материал оробо. Тиигэжэ энэ Зугаалайн хамнигад. Тиихэдэ Кыринска районой Нарин Таласа гэжэ нютагаар ябажа ябаһан юумэнүүд, замай тэмдэглэл ехэнүүд эндэ оробо гээшэ. Тиигэжэ энээн соо баһа хамниган дуу, хамниган шүлэгүүд, иимэ оробо. Тиигээд энэ хуушан юрта харахада, хамниган орос толи, тиигээд энэ хамниган угсаатанай түгсүүлдэ гэһэн иимэрхүү, энэ дугаарта иимэрхүү нэгэ материалнууд ороһон байна. Тиигэжэ энэ сонин һонирхоһон хүн нам руу хандажа, энэ газетэ абажа уншажа болоно. Хударайн үргэн дайда адуу малаар баян юм аа. Байгал далайн уһамнай загуу ногоонуудаар баян юм аа. Далай манай буряадууд гаража, суурта ябажа, урдаһан загууе гахууляар, гүлмөөр баридаг. Тиигээд тэрэ гүлмэеэ оёходоо ехэ бэрхэ төөдэйнүүд бии Баруун Хударта, Корсаковто. Тэрэ гүлмэеэ оёходоо гобшуурай гүлмэ, сплавай гүлмэ, омолиин гүлмэ, тээлиин гүлмэ гэжэ хуу ондо ондоо байдаг байгаа. Тиигээд тэрэ гүлмэеэ оёод, оёходо тэрэ түрүүн тэрэ төөдэйдэ засаха хэрэгтэй. Олон хүнүүд тэрэ төөдэйдэмнай ерээд лэ гүлмэ засадаг. Китайска мүнөө болоходоо китай гүлмэ гэхэ юм даа. Тиигээд тэрэ китай гүлмэешни мүнөө манай гүлмэдэ хүрэхэгүй, но тиибэшье һаань, тэрэ гүлмэеэ заһаад, захалаад табидаг. Тиигээд гүлмөөр баряан ямар загууд гэхэдэ, сурхай, тээли, гутаар, булуусхай, омоли, илаагана гэжэ олон загууд, алгана, хадаран омоли гэжэ. Тиигээд тэрээнээ хайшан гээд эдидэг бэ гэхэдэ, омолиёо дабуунабди, түрүүгынь, омолиин түрүү, сурхайн түрүү, тээлиин түрүү юушье хуу дабуулжа эдинэбди. Тиигээд мүнөөдэртөө омоли асарха гэхэдэ, кругом запрет. Хуу мэдэнэт тэрэниие, Сотников дээрэ баряашад байна. Маные агнаад. Тиигээд мүнөөдэртөө эндэмнай сазаан, тээли гээшэмнай. Тиигээд манай буряадууд мүнөөнэй сагта залуушуул омолёор бууза хэдэг болошоо. Тиигээд сурхайгаар котлет, пирог, колобки юушье хэхэ. Тиигээд ехэ амтатай эдеэн болодог лэ даа. Тиигээд тээли, булуусхай, гутаар юушье гүтүүгынь гаргаад лэ, хахалаад лэ, тэрээн соогоо гүтүүгынь гаргажа, рис фаршированный хэжэ, тиигэжэ пеэшэндээ баридаг. Тиигээд хадаран омолёор, алганаар расколотка хэхэ, тиигэжэ. Ещё юумэ хэдэгбди. Энэ ехэ амтатай эдеэмнай манай Посольскын, Кабанскын, Ойморой загууниие заводуудта хэдэг юм. Тиигээд Корсаковой, Баруун Хударайн буряадууд загуугаар элдэб брэнд котлет-матледөө хээд лэ, ороһон ерэһэн айлшадаа хүндэлжэ байдаг. Тиигээд энэ загууе Улаан-Үдэ хотодо ПВЗ-ын алдарта талмайн дэбисхэр дээрэ иимэ аймшагтай гоё павильон бии. Худалдаанай манай Аримпилова Туяна Андреевнагай «Рыба загуун» гээд бэшээтэй, тэндэ элдэб брэнд загуунай эдеэ абажа эдихэт. Һайн даа. Буряад үндэстэнэй ёһо гуримууд тааруулан бүтээгдэсэн эшэгы гутал шаахайнууд, тала дайдымнай бүрхөөжэ байсан хониной нооһоор бүтээгдэсэн зүйлнүүд бэе махабад тустай гэжэ мэдээжэ. Буряад хониной нооһоор хэгдэсэн гутал шаахайнууд бэедэтнай зохид тааруу байха. Үбэлэй хүйтэндэ гэр газаагуураа ябахадатнай дулаасуулжа байха шаахай. Хаа хаанагүй айлшалжа ябахадаа, түрэ найрташье ошоходоо гоёолто болгожо үмсэхэдэтнай, угалсан гуталтнай хүн зоной сонирхол татаха. Бэшүүрэй аймагай Харлан нютагай «Баяр ТОС» танай захилнуудые угтан абажа, хүн болгоной хүлэй хэмжээгээр үнгөөрнь гутал бүтээхэ аргатай. Экологиин талаар сэбэр буряад хонинойнгоо нооһоор бүтээгдэсэн эшэгы гуталнуудые захигты, худалдан абагты. Хаяг: Буряад Улас, Бэшүүрэй аймаг, Харлан нютаг, ТОС «Баяр». Утас: 8 908 59 52 3 64. Буряадай зоной эгээл хүндэтэй болохо эдеэн хадаа боово гээшэ. Боово хадаа элинсэг хулинсагһаа нүүдэлшэдэй эдеэн. Боовые бурхандаа далган болохые табиха. Лама санаартандаа эдеэн болгон табиха. Хүндэтэй айлшадтаа бэлэг болгон баридаг. Гэдэһээ үүдээд ябабал, боовоор хооллобол, ходол садхалан ябаха. Боово захиха һанаа һаа, манай хаяг: Дээдэ Ивалга нютаг, Ивалгын дасан, утас 8 914 637 32 17. Эртэ урда сагһаа хойшо манай элинсэг хулинсагууд адуун сэрэг үсхөөжэ сүүгынь уудаг байһан. Адуунай сүү гү, али буйлуулагдаһан адуунууһай сүү сэгээ гэдэг хүнэй бэе махабадта ехэ гэршын туһа хүргэдэг гэжэ булта мэдэнэбди. Мүнөө сагта сэгээнэй аша туһа нэгэ заа мартагдаад байдаг. Харин манай Сэлэнгын аймагай бултанда мэдээжэ бүхэ барилдааша Зоригто Цырендандопов Ноёхон һайхан нютагтаа адуун сэрэг хаража үсхөөжэ, сэгээ буйлуулдаг болонхой. Сэгээ гээшэмнай ехэ хүсэтэй, эмнэлгэ ехэтэй, бэедэ туһатай ундаа. Халуунда аманай ангаа ехэ һайн гаргадаг, хүнэй сэрэ үсүүлдэг. Ходоодоной үбшэнһөө, уушханай ханяаданһаа, туберкулёзһоо аргалдаг. Сэгээ уужа, бэе махабадаа һайжаруулха дуратайшуул байгаа бол, Улаан-Үдын дэлгүүрнүүд соо, Сэлэнгын аймагай захиргаанай байшан соо гү, алин Ноёхон нютагта абаха аргатайт. Сэгээ хайшан гээд буйлуулдагынь ошожо хараха гээ һаа, Сэлэнгын аймагтамнай Сэгээгэй нютаг Ноёхон ошожо хараха аргатайт. Үргэн һайхан Зэдымнай тала гартаа дүйтэй зоноор баян юм. Тэдэнэй нэгэн элдин хонгор Сагаатай нютагай уран гартан Галина Сампиловна Ванчиковагай бүтээлнүүдые анхарагты. Түрэл арадайнгаа заншалта эшэгы гэр байха ёһоорнь, харин олон дахин заахан болгоод, бүхы досоохи бараатайнь бүтээһэн байна. Харагты, һэм. Иимэ гоёор, нарин нягтаар, буряад арадайнгаа ёһо заншалаар хэгдэһэн бүтээлнүүдые айлшадта бэлэг болгон барихада, үгышье бол гэртээ табяад байхада ехэ таатай, зохид байха. Энэ һайхан бүтээлнүүдые, олон тоотон бүтээлнүүд, худалдан абагты, үшөөшье олон бүтээлнүүд бии. Галина Сампиловнагай гарай утаһа: 8 914 631 91 67. Карла, ши бэлэн байна гүш? Мэндэ хэлсээн хэлсээгээ. Бэлэн, ябахаяа. Бэлэн гүш? Бэлэн. Зэ, ябаад, энэ би мэндэ хэлсээн зугаагаараа энэ эхэнэртэй шамайе танилдуулхые һанажа байна гээшэб. Энэ эхэнэрнай Будалинартай, танилдагты та хоёр. Карл. Карл. Тиигээд лэ саашадаа энэ манай хонгоодор угсаатан Ржена өөрынгөө ажабайдал хөөрөөд үгэхэнь. Тээ, бидэ ехэ һайн байнабди, энэ мүнөө энэ аятай столдо һуужа байнабди. Тиигээд энэ ехэ амтатай мяха эдижэ байнабди, энэ айлшад, мяха эдигты. Будали, манда хөөрэжэ үгыт, энэ юунэй мяхан юм бэ гээшэб? Аха нютагамнай һарлаг хайнагаар баян. Һарлагамнай хада хабсагайгаар ябажа, үндэр уулын али шэмэтэй ногоо эдижэ, мяханиинь эмтэй дамтай ха юм даа. Тиигээд манай нютагай хүбүүн, манай нютагай айлайхи Хулуев Саянайхи һайхан һарлагайнгаа мяхаар иимэ консервэнүүдые гаргана. Тиигээд Ахамнай зон, ангуушан хадаа баһа бугын мяхаар иимэ гоё консервэнүүдые гаргана. Һонирхоһон хүндэ утаһан 814 984 57 3 гээд Саянда хонходоходо болоно. Ямар гоё юм даа. Ямар гоё юм. Тиигээд би ерэхэдээ эндэ энэ хоёр хөө танилдуулха ерэхэдээ баһа заахан бэлэгтэй ерээб, энэ бэлэгүүдэмнай энэ байна. Тиигээд, Карл, ямар юумэтэй ерээ хүн гээшэб, танилдахаа ерээн һэн гү? Зэ, бидэнэй нютагтаа ошожо ерээн, зугаалаад үгэхэм. Манай Хурай Хобог нютагта Гармаев Болод гэжэ айлайнтай буга үүсхэжэ байна. Энэ нажарта һоогод тугалаа. Тиигээд шуһатай эбэрынь абаад, олон-олон эм домтой зүйлнүүдые хэнэ. Энэ харыт даа. Энэ бүхы баганаһаань үтэлөө хүрэтэр энээн уужа болохо. Энэ пантогематоген гэнэ. Энэ эхэнэрнүүдтэ угаа һайн зүйл. Хүсэ тэнхээ оруулха. Эрэ хүн үтэлсэрөө тэнхээ алдангүйгөөр хүсэтэй ябаха. Энэ нюур гараа угаахада ехэ сэбэрхэн ябахат даа. Энэ зүгын тоһон ехэ амтатай, ехэ эм домтой болошоһон. Тиигээд энэ бугынгаа шуһые энэ хатаажа иимэ шэнэлэн ехэ гоёор, гоён зүйлнүүд болоо. Таанадта, хүндэтэ телехарагшад, хэлэхэ болоноб. Утасынь бэшэжэ абагты: 8 924 651 68 88. 8 924 651 68 88. Хадата хонгоодор, арад зомнай, Аха Түнхэн Захааминай, Хангайн баялигай бэлэгүүдые худалдажа абахыетнай уринабди. Энэ ехэ шуһатай юумэ эдеэ хоол ехэл хүсэ тэнхээнтнай шанга байха. Тиигээд лэ энэ айлшадайнгаа баһа бэлэгүүдые абаад миин байха бэшэ, гэрэй эзэн хадаа энэ Соня төөбиин Санага нютагта байдаг иимэ дулаахан нооһон оймһо, иимэ хониной нооһоор шэрэжэ оёһон дүрэнхэй, баһа танда бэлэг баринаб. Энэ үхибүүдэй дүрэнхэй, энэ өөһэдтэтнай айлшадта. Үбэлдөө. Баярлаа. Эндэ. Тиигээд энэ Соня төөбиин иимэ һайхан дулаахан дүрэнхэйнүүдые, нооһон оймһонуудые абаха болбол, 8 983 335 88 94 гэжэ утаһаар хонходогты. Байгалиин һайхан шулуугаар бүтээһэн энэ статуэткануудые манай Зүүн үүрэй һууринда ерэжэ, Түнхэнэй аймагта энэ хаража, бэлэг болгожо абахые һанаа һаа, минии утаһан 8 950 382 19 98. Баргажан голой Хурамхаан аймагай Аргата нютагай манай солбон хүбүүн Эрдэм Раднаевай хэһэн энэ тогооной архи, энэ аарса манай танда харуулнабди. Улаан-Үдэ хотын элдэбын дэлгүүр соо худалдадаг. Энэ сагаан эдеэмнай Аргатаһаа ерээ, Аргатын зон аргатай эдеэн гэжэ хэлсэдэг. Энэ зөөхэй. Энэ зөөхэй гү, буряад халаашхаяа ташажа ерээд, шараад, гоёхоноор түрхэжэ эдеэ һаа, бүхэли үдэртөө садхалан ябахаш. Энэ аарса үдэршье, үдэшэшье, үдэшэ уугаад унтабал, һүниндөө нойроо хаража, гоёхоноор налайс, бамбайс унтаад, үглөөгүүр шадалтай, тэнхэтэй бодожо, ажалдаа ошохот. Саашадаа болбол энэ тогооноймнай архи болоно гээшэ. Тогооной архи хадаа ямаршье эмһээ, хүйтэшье, хүйтэ абабал, хоолой хотодошье һайн, хотын бүхы үбшэнүүдыешье аргалжа болохо. Тогооной архи толгойдом шадарлаа, танин гансам зүрхэндэм шадарлаа гэжэ дуулаад, саашань энэ үргэн хүнтэйн зүгөөшэн Бата Елдыгович энэ һайхан зүгөөн бал хэнэ, суглуулна. Энэ бал ехэ эмтэй домтой, нэгэшье эмүүд хэрэггүй сангай. Тиигээд хүгшэн залуушьегүй нюуртаа иигээд маска хэжэ болохо байна. Хото хоолоёо үбдөө хадань эдижэ болохо. Энэ мёд Улаан-Үдын ехэ дэлгүүрнүүд соогуур худалдажа байдаг. Тэндээ зүгөөн мёд абажа, абагты гэжэ хэлэхэ байнабди. Энэ бүхы элдэб сагаан эдеэ, мёд эдижэ байбал, ямаршье ОРВИ, ОРЗ, коронавирус танда хүртэжэ болохогүй. Түрэ нааданай малгаарай, тогооной балгаарай. Аргатайн аарса амталаад, аргатай орондоо орохот. Гарынгаа үзүүрээр хэһэн бүтээлнүүдые хараад, зүрхэ сэдьхэлэмнай баярлана. Гараар бүтээһэн зүйлнүүдые алиншье нютагһаа абажа баярлагты. Амар мэндэ, би Будалан нютагай Батжаргалай Базаргүрэн Балтаб. Гартаа бага сага юумэ хэдэг, гарайнгаа зуураар. Мүнөө хараа һаатнай, энэ һахюуһан машина соо гэртээ шүлгөөд байхада, хуша модоор хээтэй, энэ хулгана жэлтэй, морин жэлтэй, гахай жэлтэй зонуудай захихада болохо. Энэ Алтаргана гээд иимэ медаль хээтэй, но ганса Алтаргана бэшэ, хүнэй 20, 30, 40, 50, 60, 100 наһатай энэ ойдо ямар даа нэгэ илалта туйлаа һаань. Энэ буряад шатар захихадатнай болоно, сэнгын хөөрэлдөөд лэ. Үеһөөр юумэ хэхэдэ болоно энэ. Энэ табан хушуу малай дүрсэнүүдые захихада болоно, иигээшье хэхэдэ болоно. Иигээшье энэ Дамдин Зарлигай ямаан шэнжээр иимэшье хэхэдэ болоно. Иигээд энэ ханза һиилээшье хэхэдэ болохо байна. Зураашье болоходо болоно. Иигээд иимэ элдэбын энэ баһа энэ Чингис хаанай дүрсэ шэнги иигээд иимэ сувенирнуудые баһа захяа абахада болоно. Иимэл ажал хэдэг лэ даа. За, баяртай. Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Буряад хэлэнэйнгээ габшагай һараар та бүгэдэниие амаршалаад, буряад хэлэндээ ондоо хэлэнүүдһээ оршуулга хэхэ ажал гээшэ мүнөө тон хэрэгтэй болоод байһыень мүнөө би тэмдэглэжэ байнаб. Тиимэ ушараар би, Бабуева Цындыма Дашиевна, Буряадай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, Монголой соёл яруу найргын академиин хүндэтэ гэшүүн, яһала олон нэгэ хэды номуудые би монгол хэлэнһээ буряад хэлэндэ оршуулаад, жэшээлбэл, элитэ монголой уран зохёолшо Гомбожабын Мэндоёгой «Гэгээнтэн» роман, элитэ монголой уран зохёолшо Лодонгин Түдэбэй «Оройгүй сүм» роман гэхэ мэтэ. Тэрэнһээ саашаа болбол, манай Россида мэдээжэ, манай Агын нютагайһаа гарбалтай Алексей Чимшой уран зохёолшын найман номуудые буряад хэлэндэ ородһоо оршуулагдаад байна. Мүн Үбэр Монголоймнай элитэ уран яруу найрагша Эрэнсэндоржын Болдын шүлэгүүдэй суглуулбари «Алтайский беркут» гэжэ номтойгоор, нэрэтэйгээр баһа гараһан, ород хэлэн дээрэ оршуулагдаа. Иигээд байхада яһала олон номуудые ород, монгол хэлэнһээ оршуулгануудые хэжэ байдагби. Иимэ оршуулха ажалай гарбал хандажа байгаарайгты, хүндэтэ нүхэд. Ташуурнай хадаа шанга һахюуһан болоно. Энэ хара бүргэд дураатай, хүбдүүд омогой ташуур, энэ юугээр, монголоор бэшээтэй. Энэ юуниинь, энэ луугай тархитай. Тиигээд энэ символ власти, удачи гэнэ. Энэ мүнөө хии морин, конь ветра, удачи гэнэ. Иимэ ташуурнуудые хүнүүд захина. Тиигээд омог бүри бүхы тэрэ ураатайнь захина, хэнэб. Тиигээд хадаа энэ мамонтовая, батанай яһан мамонтовая бивняар элдэбын иимэ оберегүүд хэгдэнэ. На благополучие иимэ оберег. Тиихэдэ иимэ хөөрэг, энэ юунэй, хамарай тамхинай юм болоно. Тиихэдэ энэ ламануудай, энэ манза шүрын шоо болоно иимэ бивень. Мүнөө оршондо газарай холо, дээдын хилэ гэжэ байхагүй ушарһаа монгол угсаатанаа сэдьхэл баярлуулан, һонин шэнэеэ хубаалдаха, баяраа мэдүүлхэ, хүсэлөө хэлэхэ Буряад ФМ радиодо. Хандагты, ерэгты, засигты. Таниигаа хүлеэн байнабди. Би Ахын аймагһаа ерээб, Ахын дуу дуулаха һананаб, «Шалгын уһан» гэжэ нэрэтэй. Энэ дуу намда тээбиин бэшэжэ үгөөһэн. хадаран ханаал байхаб даа. Хайратал абажан үгэдэл бидэнэй